And straight and Ashubela ngoMateyu na noMarko wanyuka uMateyu wangethetha ngawe. Thetha nawe inde kaMateyu noMarko lento wayitha kwincwadi indumise ndani akhame. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige die waaragtige wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand mag oop nie. Hey, this can public answer. En hy sluit en niemand mag oop nie. So akho mntu sathini ozovula. Ithi makhelwane. Ucango. Uvulekile. So thana so ithi makhelwane. Ucango. Uvulekile. Zonga the sizoprofeta ngeli lizwi noba ucango beluvaleke phi but namhlanje sathini utheni ithetha ngalahlo ithi luvu ucango luvulekile isa athi uzozana abantu isana uphuma njani endlini obrother bakho bashiye endlini hayi ngenxibe upolo nawe namhlanje lokho benxibe upolo kuyilonto lokubande 29 lokubande cango luvulekile babanani imali abomye mababa so sivile amacango lucango olone lucango olu banesi slender